الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sombatan tano angkoto a manga kakempet a osayan tano sangkaya a kitab i Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah. Bitowan iyan sa Kitab at-Tawhid. Sii tano oto miyapos sii sangkoto a di tano di kapamagosaya makapantag ko karata go kailot a kinisapar o agama sii ko kapekowaa a masgit odi na darpa a pesimbaan ko Allah subhanahu wa ta'ala sangkoto a manga koba. Initondog iyan on rahimahullah angkaya ika-21 a gintasan. Giyanan bab ma jaa anna al-ghuluwa fi quburi salihin yusayyiruha awthanan tu'badu min dunillah. Gintasan a tig iyan makapantag ko nganin a miyaaloy a dalil sa mataan a so di kapanobra i sela-sela, so di kapanobra i sela-sela ko koba o manga pipiya a taw, yusayyiruha awthanan, na pekebaloy niyan a manga barahala, tu'bad min dunillah, a pesimbaan o manga taw a salakaw ko Allah. Pamana, giyoto i sabap a inisapar o agama Islam so minitaralo a di kasela-sela sii ko manga koba. Ka pekesabapan oto sa di niyan bo den kambaloy a barahala a pesimbaan o manga taw. Giyanan so bitowan sa agama sa saddu dhara'i'. Langon a galebek a kaolog sa marata na inisapar. Apiya pen giyangkoto a galebek na kena ba marata, na go poon kesabapan sa kitalemba o marata, na inisapar on. Pamana, gomiraw so sabaad a antonaa i marata sa di kasela-sela ko koba. Na ibetad taben sa kena ba marata. Na kagiya kepakay a maolog sa kapanakoto ka, kepakay so pesabaad a manga taw ko kapegiseg o masa na ba iran simba angkoto a koba. Na giyoto i kiyabaloy niyan a marata. Na ino ko na so kasela-sela, na aya bo a dait a sela-selaan na so Allah subhanahu wa ta'ala. Miyapanotol a tig iyan i Malik sii ko Muwatta rahimahullah, a mataan a so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pitero iyan, "Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad." Hay Tuhan aken, a tig iyan, na di ngka mbaloya so koba aken a barahala a pesimbaan. Kena ba man aya bo a barahala na giyangkanan a manga piyagtaw-taw, di. Langon a pesimbaan a salakaw ko Allah na barahala. Go kena ba aya bo a kapetharoa ngka sa miyasimba ngka so shayi na o miyakasojod ka on. Di, ka go poon aden a mapakaantap ka on a simba a sii bo dait a pakaantap ko Allah na miyasimba ngka den. Lagid o kikaleken ka on, kapanarig ka on, kapamangni ngka on sa barakat, kaparatiyaya ngka sa aya maana o lalag na pekanggay gona odi na kepakay a pekabinasa, miyasimba ngka den. Hay Tuhan aken, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na di ngka mbaloya a angkaini a koba aken. Di ngka mbaloya so koba aken amay ka matay ako a barahala a pesimbaan. Ishtadda ghadabullahi ala qawmin ittakhadhu qubura anbiya'ihim masajid. Tanto a tig iyan a miyailot so rarangit o Allah sii ko manga taw a kinowa iran a masgit so manga koba o manga nabi iran. So manga Yahudi ago so manga Kristiyan. Sii ko miyangaona a timpo a giyanan i kamamasaan tano a pesoan imanto angkaini a manga Sufi, wal iyadhu billah. Tanto a tig iyan a mailot so rarangit o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko manga taw a biyaloy iran a masgit so manga koba o para binabiyan iran. Miyapanotol pen i Ibnu Jarir bisanadihi an Sufyan an Mansur, an Mujahid fi qawlihi, "Afara'aytumul Lata wal Uzza." Miyapanotol i Ibnu Jarir a si Mujahid na aya initafsir iyan sa angkaini a katharo o Allah, "Afara'aytumul Lata wal Uzza." Ang manga ngaran iyo, manga barahala o manga mushrik. Ba niyo a tig o Allah da mailay so Lat ago so Uzza. Tig o Mujahid a, "Kana yaluttu lahumus sawiq, famata fa'akafu ala qabrihi." Si Lat, na ino kiyabetowan sa Lat, ka yaluttu lahumus sawiq, dii mangembaal sa manga paan a ipepaganan iyan ko manga taw a pelawi sa Masjidil Haram. Giyoto i taman a kapiya niyan a taw, mapasang i kapanad ka. Na tanto a pisela-sela o madakel a taw, na sii ko kiyapatay niyan na akafu ala qabrihi. Di iran pagawaan a angkaoto a koba niyan a di siran on di mbabalingan sa di iran on di kasela-selaa. Taman sa mimbaloy bo na Tuhan iran a pesimbaan iran sa angkaya a inged o manga Arab sii ko masa o jahiliya. Giyoto so Lat. Pitharo pen i Ibnu Abbas, "Kana yaluttu sawiqa lil hajj." Lagid mambo oto i miyapanotol i Ibnu Abbas, si Al-Lat na pepengembaal sa paan, ipepengembaal iyan a tig iyan sa paan a angkoto a manga taw a nomanaik. Aya sawiq na paan a pepelamanan sa riyotek a korma. Kaoto. Igira khubz na paan bo a da a ba niyan tago. Na aya pembetowan iran sa sawiq, sii ko miyangaona a masa, na paan a sasengkelan sa riyotek a korma. Dalil anan, sa go poon sobra so dii kasela-sela o manosiya sii ko koba. Koba o barasimba, koba o ulama, koba o nganin san a saselaan a manosiya. Na sii kaolog sa ba iran den kasimba a pembaloy a katohanan iran a salakaw ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ka giyoto i poonan a kiyasimba o manga taw sa Makkah sii ki Lat. Sii ko kiyapatay niyan na tanto iran a pisela-sela angkoto a koba niyan. Na sii den miyaoroseng sa ba iran den miyasimba salakaw ko Allah subhanahu wa ta'ala. Miyapanotol pen i Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma a pitharo iyan, "La'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam za'iratil qubur." Pimorkaan a tig iyan o Rasulullah, odi na inipamaninta a tig iyan o Rasulullah so manga babay a pesong sii ko manga koba, dii pamisita sii ko manga koba. Aya maana o lalag na pitharo o Rasulullah a, ya Allah, na sogataa ngka a morka so manga babay a pesong ko manga koba. Dalil aya, sa so manga babay na di den khapakay o ba siran pesong ko manga koba, apiya iran ben karoma i lelebeng roo, odi na ama iran, odi na nganin san. Di khapakay o ba pesong so manga babay ko manga koba ka inipamaninta o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so manga babay a pamisita roo. Aden a khapakay a miisa o sabaad a tig iran a ino so Aisha radhiyallahu anha, na inipamangndao ron o Rasulullah so pembatiyaan igira a selamen iyan so manga koba. Na aya sembag oto na so Aisha radhiyallahu anha na matag oto so masagad sii ko koba i pagari niyan, matag on so miyagad. Na seka a babay na opama ka aden a koba sii ko lalan na matag ka siyagadan na khapakay peselamen ka. Aya di khapakay na o ba tibabaan ka den a mbisitaan ka so koba. Aya bo a kiyaliyo ngka sa walay na tig ka mamisita ako sa koba oto. Giyoto den i atak a penggalebeken ka. Ogaid na opama ka matag ka pelalakaw na sagadan ka a koba na kena ba ka roo khadosa. Inipamaninta a tig iyan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so manga babay a pepamisita ko manga koba. Wal muttakhidhina alaiha al-masajida was-suruj. Go inipamaninta o Rasulullah so manga taw a pembaloyan iran a masgit so manga koba. Giyanan i dalil tano saya, sangkaini a bandingan tano imanto a kasela-sela ko manga koba. Pimorkaan o Allah so manga taw a pembaloyan iran a masgit so manga koba. Wal muttakhidhina alaiha al-masajida was-suruj. Aya suruj na jam'u siraj. Manga barabad. Pimorkaan pen a tig iyan o Allah so manga taw a pepanago sa barabad sii sangkoto a manga koba. Giya so galebek ayo manga Sufi a kiyawarisan iran o manga loks tano. So manga inandeng na ped sa galebek iran angkaini a kapapanagoy iran sa manga solo, manga barabad sii ko manga koba oman Ramadan. Mbtowan iran sa record. Na pd anan sa kaslasla ko koba. Ino iran oto pzowaa, na slasla iran sa angkoto a koba. Na giyanan i inisapar o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a inipamaninta iyan, pimorkaan tig iyan o Allah subhanahu wa ta'ala so manga taw a dii san dii nggalbk. Antonaa i sabap? Na kagiya giyangkoto a miyaaloy tano kagiya a so pkitaralo a dii kaslasla ko koba na pkhasabapan sa kabaloy niyan ba dn a barahala a pzimbaan o manga manosiya. Lagid o miyaona pn a totolan tano ron pantag sii ko pagtaw o Nuh alayhis salam. Sii ko kiyapatay angkoto a lima kataw a manga ulama, manga barasimba kiran na miniswaswas iran ko waswas o shaytan. Na piyangmbaalan iran sa piyagtawtaw so manga koba iran, odi na so manga darpa a pagontodan iran. Na sii ko kiyaisg o masa na ba siran dn sinimba o madakl a taw na mimbaloy siran a manga barahala a pzimbaan salakaw ko Allah subhanahu wa ta'ala. Initondog iyan on a tig iyan a bab ma jaa fi himayatil Mustafa janab at-tawhid wa saddihi kulla tariqin yusilu ila shirk. Miplagid bo aya sa antap angkoto a miyaona. So tig tano a saddu dhara'i'. So kapagalangi ko, aya maana o lalag na manga galbk a kasabapan ko manga rarata a galbk. Gintasan a tig iyan sii ko nganin a miyaaloy pantag ko kasisiyapa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko tawhid. Go so kapapangalangi niyan ko langon a lalan a pkatompa ko kapanakoto. Go so kapagalangi niyan ko langowan a lalan a pkatompa ko kapanakoto. Aya paganpaganay a dalil a inaloy niyan na giyangkaya katharo o Allah subhanahu wa ta'ala, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim." Laqad ja'akum, a tig o Allah, sabnsabnar a miyakatalingoma rkano, rasulun, so sogo a giyoto so Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min anfusikum, a pd ko manga ginawa niyo. Hay manga Arab, kna ba insi ka di niyo kasabotan so katharo iyan. Kagiya so Rasulullah na paganpaganay a siyogo na sii ko manga Arab, bnar dn ka langkap so kiyasogoon o Allah sii ko madakl a taw, na aya paganpaganay a kiyatompaan iyan na so manga bangsa niyan a Arab. Min anfusikum, pd ko manga ginawa niyo, makikilala niyo so kaontol iyan a manosiya, go makikilala niyo so kaoyagoyag iyan. Odi na min anfusikum, hay madakl a taw lagid iyo a manosiya, kna ba jin, kna ba malaikat. A kargnan kano ron, somabot ko manga katharo iyan. Azizun alayhi ma anittum, a tanto a margn sa ginawa niyan so langon a manga rargn iyo. Harisun alaykum, a tanto kano niyan a pananagontamanan somiyap. Ilay nga man oto. Antonaa i kitotompo ka ayat a isa-isa, angkaya niya bandingan tano imanto. Aya mitotoro oto, na kagiya so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tanto a mala sa ginawa niyan a kasiyapan iyan rktano, na aya miyakalala a ipsiyap iyan rktano, na giya kipsapar niyan rktano ko kapanakoto, ka giyoto i kapakalidas tano sii ko kasiksaan o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya miyakalala a siyap rktano o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na so kinipangndao niyan rktano ko tawhid, ago so okit a kasiyapa ko tawhid, ka giyoto i kislang tano sa maliwanag sii sa doniya, na sampay sa alongan a maori. Go miyapanotol a tig iyan i Abu Hurairah radhiyallahu anhu a pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La taj'alu buyutakum qubura." Di niyo mbaloya so manga walay niyo a koba. Di niyo mbaloya a manga koba so manga walay niyo. Antonaa i maana oto? So pd na aya kiyasabota iran on na di kano plbng ko manga walay niyo. Kna ba giyoto i maana niyan. "La taj'alu buyutakum qubura." Antonaa i maana niyan? Na sii tano mapakarayag sa angkoto a hadith a pkatalingoma. Makapantag sii. Na, "La taj'alu buyutakum qubura." Di niyo a tig iyan mbaloya so manga walay niyo a kobor. Da sii bs maaloy angkoto a hadith a pipikirn ko. Aya kiyaaloyan on na sii ko ikadowa a hadith a tig iyan a, "La taj'alu buyutakum qubura. Inna ash-shaytana tafirru min baytin tuqra'u fihi suratul Baqarah." Di niyo a tig iyan mbaloya so manga walay niyo a koba. Mataan-mataan a so Iblis, so shaytan, na pphalagoyan iyan so walay a pkhabatiya on so Suratul Baqarah. Bali roo miyakarayag so maana o hadith. Kna ba aya maana niyan na di niyo mbaloya a sementeryo so manga walay niyo, di kano roo plbng, di. Aya maana niyan na di niyo solagidn ko manga koba so manga walay niyo. Antonaa i dalil sa giyoto i maana niyan? Na so karina a miyaaloy sa angkoto a sompat iyan a, "Inna ash-shaytana tafirru min baytin tuqra'u fihi suratul Baqarah." Mataan-mataan a so shaytan na pphalagoyan iyan so walay a pkhabatiya on so Suratul Baqarah. Aya maana o lalag, na pmbatiyaan iyo so Qur'an sii ko manga walay niyo, di niyo sowaan sa koba. Sa dalil oto a tig o manga ulama, sa so manga koba na kna ba pmbatiyai sa Qur'an. Sii ko masa o Rasulullah na psongor o so manga sahaba sii ko manga koba na apiya miyakaisa da kiran matharo o Rasulullah a pamatiyai kano san sa ayat. Aya pitharo iyan kiran na so okit a kapsalama sii sangkoto a madakl a taw a ilelebeng sangkoto a manga koba. So Rasulullah na oman-oman ana ilebeng iyan. Oman-oman somong sii ko manga koba a di ron di mamisita. Na da dn mapanotol o ba on miyakabatiya sa Qur'an. Sa aya maana o lalag, na katawan oto o manga sahaba a kisasaparn o agama sii ko kapamatiya sa Qur'an sangkoto a manga koba. Giyoto i sabap a pitharo o Rasulullah a di niyo a kisayanen sa koba so manga walay niyo. Pphmatiya kano ron sa Qur'an. Ha? Ka pphalagoyan o shaytan so walay a pkhabatiya on so Qur'an. Giyangkaya a hadith a miyaaloy a muallif rahimahullah na tig iyan a, "La taj'alu buyutakum qubura." Di niyo pmbaloya a manga koba so manga walay niyo, "Wa la taj'alu qabri 'ida." Go di niyo a tig iyan mbaloya so kobor akn a 'id. Aya maana o lalag na aya darpa a 'id, so 'id na dowa, darpa ago masa. Igira so masa, 'id, masa a 'id, na lagid o Eidul Fitr, Eidul Adha. Masa a di iyon makasokasoy angkoto a di iyon di kapayapayawi. Na aya 'id sii ko manga darpa, na giyangkoto a darpa a di mabalinganan o madakl a taw sa di iran on di kapamisitaa. Di iran pagawaan. Na di niyo a tig iyan a nangkidi angko koba akn. La taj'alu qabri 'ida, di niyo mbaloya so kobor akn a darpa a di niyo kakasokasoyan a di niyo pagawaan. Wa sallu alayya. Ba ko niyo dn a tig iyan psalawati apiya anda kano matatago, fa inna salatakum tablughuni haythu kuntum. Ka so manga salawat iyo ago panalan salam iyo na pphakatalingoma rakn apiya anda kano matatago. Kna ba tig iyan kailangan o ba kano di makakakasokasoy sa koba akn a ikaw na ko niyo kasalawati, na ko niyo kasalami. Ka apiya anda kano matatago na psalawati ako niyo dn ka pphakatalingoma rakn so manga salawat iyo. Aya maana o lalag, na aya hikmah o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na di niyan kabaya o ba mabaloy so koba niyan a kakadnan a madakl a taw a di iran pagawaan. Ha? Di niyan oto kabaya. Ka khapakay a sobra so di kaslasla ko koba niyan. Wa an Ali ibn al-Husayn, miyapanotol pn i Ali ibn al-Husayn, a wata i Husayn, apo aya o Ali radiyallahu anhu. Si Husayn na wata o Ali a karoma o Fatima, na wata iyan si Ali. Sangkai i apo iyan. Si Ali, a wata i Husayn, radiyallahu anhu, na adn a miyailay niyan a mama a psoled sii sangkoto a peso a pakitompa ko koba o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya, benda giyangkoto a koba o Rasulullah sangkoto a masa na maaalad na so iaalad on. Benda giyoto so kwarto o Aisha radhiyallahu anha, na kapapesoan sa maito. Na adn a mama a pesold on. Ha? Na makasold on na roo di mamangni sii ko Allah subhanahu wa ta'ala sangkoto a baya ko koba o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na siyaparan o Ali. O adn a piyor a peselasela na on na, peselasela on na so Ali, ka apo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apo o Fatima. Ha? Lailangan man, sabap sa sasabot niyan so agama na siyaparan iyan a mama oto. Go pitharo iyan on, "Ala uhaddithukum hadithan sami'tuhu min abi an jaddi?" Ba ka rkano a tig iyan na panotola angkaini a hadith a miyakineg akn ko ama akn a Husayn, a miyakineg iyan mambo ko apo akn a so Ali, a miyakineg iyan mambo ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maana o lalag na Katharo aya o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a miyakineg o Ali, miyakineg a tig iyan i ama a dato, na miyakineg on i ama. Na panotholn ko rkano a tig iyan, ka on makarayag o antonaa i sabap a kiyasaparin iyan sa angkoto a mama a di ndowaa sa obay oto a koba o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pitharo a tig iyan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La tattakhidhu qabri ida." Di niyo mbaloya so kobor akn a darpa a di niyo pagawaan a di niyo mbabalibalinganan. "Wala buyutakum qubura," go di niyo mbaloya so manga walay niyo a manga kobor. "Fa inna taslimakum yablughuni aina ma kuntum," ka so manga panalan salam iyo ago so manga salawat iyo na pphakatalingoma rakn na tig iyan apiya anda kano matatago a darpa. Initalondog iyan on, angkaini a ika-23 a gintasan, a tig iyan a, so tig iyan so gintasan makapantag ko nganin a miyaaloy a dalil sa matamataan a so sabaad sa angkaini a umat o Rasulullah na ya'budul awthan, simbaan iran so manga barahala sii ko kaori a masa. Kamamasaan tano aya. Angkaini a kapsimba o manga taw a magiingaran sa umat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa manga barahala. Paganay a dalil a inaloy iyan a giyangkaini a katharo o Allah subhanahu wa ta'ala, "Alam tara ilal ladhina utu nasiban minal kitab yu'minuna bil jibti wat taghut." Ba ngka a tig iyan da mailay so siran oto a manga taw a bigan siran sa kitab, tiyoronan siran sa kitab, yu'minuna bil jibti wat taghut. A pphamaratiyayaan iran so kapangatao, aya jibt na as-sihr, kapangatao, wat taghut, na katawan tano so taghut, a pd on so manga shaytan, pd on so manga barahala. Giyanan a ayat anan na sii initoron, aya pipikirn san na so manga Yahudi ago so manga Kristiyan, ogaid na langon a pkhaaloy sa Qur'an a makapantag ko manga Yahudi ago so manga Kristiyan na sisindiln tano ron, manonompang rktano a manga umat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka ino rktano piyanothol o Allah subhanahu wa ta'ala so totholan sii sangkoto a manga taw ka on tano kakowa isa thoma, na on tano kakowa isa gona. Ha? Sa aya maana o lalag na oba niyo sayani a tig o Allah angkoto a manga taw a tiyoronan siran sa kitab. Skano mambo na tiyoronan kano sa kitab. Giyoto so Qur'an. Di niyo siran sayani sa kapparatiyaya iran ko manga jibt, sii ko kapangatao, ago sii ko manga tonong. Wa qawluhu ta'ala, ikadowa a dalil a inaloy niyan angkoto a katharo o Allah subhanahu wa ta'ala, "Qul hal unabbi'ukum bi sharrin min dhalika mathubatan 'indallah, man la'anahu Allahu wa ghadiba 'alayhi wa ja'ala minhumul qiradata wal khanazira wa 'abadat taghut." Ba ka rkano a tig iyan panothola o antaa i pinakamarata sa pangilaylayan o Allah, marata i pangkatan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, siran a tig iyan so kiyamorkaan o Allah, ago ghadiba 'alayhi, kiyamorkaan siran o Allah, go kiyararangitan iyan siran, wa ja'ala minhumul qiradata wal khanazir, ago biyaloy niyan so sabaad kiran a manga amo ago manga baboy ago ito so manga Yahudi. Antonaa i sabap na wa 'abadat taghut, sabap sa psimba siran sa manga taghut. Sinimba iran so manga taghut, sinimba iran so manga barahala, sinimba iran so pimbarang a psimbaan a salakaw ko Allah subhanahu wa ta'ala. Pitharo pn o Allah, "Qala alladhina ghalabu 'ala amrihim lanattakhidhanna 'alayhim masjida." Pitharo a tig iyan o, aya maana o lalag na kiyaonotan so lalag iyan sii sangkoto a manga taw, "Lanattakhidhanna 'alayhim masjida," pmbalay tano sii dn sa masgit sa angkaini a kobay iran. Giya i so Ashabul Kahf, sii ko kiyapatay angkoto a Ashabul Kahf, na pimbalayan siran o manga taw sangkoto a masa sa koba. Piyangaloy niyan ai, ka aya masgit. Pimbalayan siran o manga taw sangkoto a masa sa masgit. Pimbalay siran sa masgit sangkoto a piyatayan a angkoto a manga taw. Piyangaloy niyan angkaini a manga ayat, ka aya maana o lalag na on tano kapananggilai sa nanao, sa aya maana o lalag na so manga ahlul kitab sii ko miyangaona a masa na manga Muslim siran. Makaoontol so agama iran. Na sii ko kapagisg o masa, kiyaisg o masa, kiyalanggay o kapagisg o di kasambisambi o musim, na miyasimba iran so manga barahala. Lagid o manga Yahudi, miyasimba iran so manga tonong. Miyasimba iran so Miyapangimbenar iran so kapangatao. Miyasimba iran so pimbarang a pesimba na salakaw ko Allah. So mambo so manga Kristiyan. Giyangkoto a dowa ayat a miyaaloy, na palaya oto sii ko manga Yahudi, a biyaloy o Allah a manga amo ago manga baboy. Giyangkai a ikatlo a ayat a, qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alayhim masjida. Giya so manga Kristiyan. Sii ko paganay a masa, na makaoontod so agama iran ko kababaloy iran a manga Muslim sii ko agama o Isa alayhis salam. Na so kiyaiseg o masa na miyasimba iran so taghut, miyasimba iran so manga barahala, sa pimbalayan iran sa manga masgit so koba o manga pipiya kiran a taw. Lagid angkoto a Ashabul Kahf, sii ko kiyapakatanod iran, kiyapakanaw iran. Sii ko katawan tano so totolan on. Sii ko kiyapakanaw iran a tiyorog siran sa miyakapira gatos ragon. Na kiyatokawan siran o madakel a taw na komiyasoy siran sa angkoto a pitorogan iran a girb na diri so miyatay siran sa piyored na kapatay na. Tig o manga taw a, "Lanattakhidhanna alayhim masjida." Mataan a mbalayan tano siran sa masgit. Sa angkaini a piyatayan iran. Manga Kristiyan oto, giya so manga Kristiyan. Na siran i manga Muslim a tig akn sii sa angkoto a miyangaona a masa. Na sii ko kiyalanggay o masa na miyabinasa mambo so agama iran, miyakasimba siran sa kapanakoto. Na inaloy o muallif, sii sa angkaini a bandingan tano imanto ka ilat-ilat oto sa giya mambo angkaini a umat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na sii ko kapkaori o masa na simba siran mambo sa manga barahala, manga barahala. Antonaa i sabap? Antonaa i dalil? Sa giyangkaini a umat o Rasulullah na simba siran mambo sa barahala, sa lagid o kiyadadag o manga Yahudi na go so kiyadadag o manga Kristiyan. Na giyangkaini a hadith a miyaaloy. Inaloy a muallif a rahimahullah, a pitharo kon o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Latattabi'unna sanana man kana qablakum." Mataan-mataan, tig o Rasulullah, a pngnondogn iyo dn so okit-okit o manga taw a miyangaoonaan iyo. Siran so manga Yahudi ago so manga Kristiyan. Aya niyo dn sowaan na so okit iran. Aya niyo dn pagokitan na, tig o Rasulullah, na so manga okit iran. Aya niyo dn pagonotan na so manga lakadan iran, hadhwal qudhati bil qudhah. Oman i lakadan iran na aya niyo mambolak step by step a kapsowaan iyo ron. Opama, tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Hatta law dakhalu juhra dabbin ladakhaltumuh." Apiya siran pn a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam somolk sii ko girb a parangan na solk kano ron mambo. Qalu, "Ya Rasulullah," pitharo o manga sahaba, "Ya Rasulullah, ba siran so manga Yahudi ago so manga Kristiyan?" Tig iyan a, "Faman?" Opama ka kna ba siran, na antaa? Sa aya maana o lalag na giyoto dn angkoto a pitharo akn a giya. Giyangkoto a miyangaaloy a manga ayat a pantag sa kiyadadag o manga Yahudi ago so manga Kristiyan, sa kiyasimba iran sa salakaw ko Allah subhanahu wa ta'ala ago kiyambabalaya iran sa masgit ko manga koba o pphamatay kiran. Kiyabaloy iran ko manga koba o pphamatay kiran a darpa a psimbaan ko Allah subhanahu wa ta'ala, poon a kiyapakasimba iran sa salakaw ko Allah, na giyoto dn i sowaan angkaini a umat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Khadadag dn so sabaad sa angkaini a umat sa lagid a kiyadadag oto o manga Yahudi ago so manga Kristiyan. Sa aya dalil na giyangkaini a katharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mataan a tig iyan a aya dn a sowaan iyo na so manga okit-okit o miyangaoonaan iyo, aya dn a panondogn iyo na so manga lakadan o manga Yahudi ago so manga Kristiyan. Apiya siran pn a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam somolk sa angkoto a girb a parangan na solk kano ron mambo. Aya pakaiza na ino niyan pitharo a so girb a parangan. Kna ba niyan pitharo a girb a nipay, girb a giraw manaya. Aya pinakadelikado a girb na girb a parangan, angkaino. So pd a di inggirb, lagid o manga dompaw, manga riya. Na adn a entrance iyan, na exit iyan. Dodoon ka sii ko siyolkan iyan, miyakaliyo roo. So parangan na di matao nggirb. So siyolkan iyan na roo bo pliyo, da dn a bala iyan, asar bo makasosolk roo. Pkhaoro ron. Pkhaoro ron. Giyoto i sabap a makatonga sa girb a parangan na o dodinga sa ig ka miyakaliyo, miyakowa nga. Na apiya siran pn a tig o Rasulullah somolk sa girb oto a parangan na solk kano ron mambo. Sa aya ongangen roo na apiya pn katawan iyo a giyangkoto a galbk o manga Kristiyan na o nggalbka niyo na khabinasa kano ron na pnggalbkn iyo pn. Sa kinitaralo apiya nga dadadag iyo. Na giyangkaini a kamamasaan tano imanto. Pd sa manga galbk o manga Kristiyan a psoon o sabaad ko manga umat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na giyangkaini a di kambabalay sa masgit sii ko manga koba. Lagid angkaya manga Sufi, manga Shia, di iran di mbalabalayan sa miyamakalala a walay angkoto a manga koba. Na da siran pn na Taman i sa kapsimba iran on, na di iran pn di tawapan. Taman iman. Na so tig tano, pkhaaloy tano sii ko miyangaona a liqa tano, a di pn so miyangaona, manga Yahudi ago so manga Kristiyan, ka aya iran psimbaan na so manga koba o manga taw, manga pipiya a taw. Na giyangkaya sabaad sa umat o Rasulullah, aya actually na kna ba pure umat o Rasulullah, kipagingaran sa umat o Rasulullah. Na aya pmanimbaan iran na koba o manga taw a mitataralo a kadarowaka iyan. Lagid i Abu Lu'lu' al-Majusi, na lagid tano i pkhaaloy. Miyakadarodarowaka a taw ka skaniyan i miyakapatay ko Umar radiyallahu anhu. Na sinimba o manga Shia. Aya bo a sabap a kapsimba iran sangkoto a koba niyan na kagiya skaniyan i miyakapatay ko Umar radiyallahu anhu. Giyangkaya manga Sufi, so itotoro iran imanto a masa a manga awliya iran a manga darowaka, di pzambayang, manga pasisigopan. Pkhailay tano anan sa manga video. So kadaklan on. Na sii ko kadaklan o manga Muslim, na aya bayanbayanan o galbk o manga sarwang a di nggalbkn o kadaklan imanto na giyangkaya kapselebrate iran sa Maulid. So manga Kristiyan na sinelebrate iran so Maulid o Isa alayhis salam, giyoto so Christmas. Siwa mambo manga ahlul bid'ah, sinelebrate iran mambo so kinimbawataan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na pkisowasowa kiran dn mambo so manga taw a korang i knal ko agama niyan. Aya piyakalamilami ron sa ginawa, na igira aya miyaoma a galbk na so isa sa paro agama na oman i isa na tanto a mapasang i kanggalbk, na opama ka aya pnggalbkan na so titho a inisogo o Allah, titho a inisogo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na da a khailay ngka a di ron di nggalbk inonta na so maito. Aya panothol pn i Muslim a mataan a so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tig iyan a, "Innallaha zawa liyal ard." Mataan-mataan a so Allah na kinilang iyan rakn so lopa. Miyakatastas aya hadith na kna ba ini dalil langon sii sangkaini a bitiyara tano, aya bo a dalil on na giyangkoto a katharo iyan a, "Wala taqumus sa'atu." Sompat angkoto a hadith a matas a inaloy niyan, tig iyan a, "Wala taqumus sa'atu hatta yalhaqa hayyun min ummati bil mushrikin, wa hatta ta'buda fi'amun min ummati al-awthan." Di dn a tig iyan matag bangkitn a doniya taman sa di somembor, di tomapi. Ha? Di dn a tig iyan matag bangkitn a doniya inonta na tomapi dn so sabaad sa gorompong ko omat akn sii ko manga pananakoto, manga mushrik, wa hatta ta'buda fi'amun min ummati al-awthan. Go aya maana o lalag na so sabaad ko manga didg sii ko manga omat akn a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na simba siran sa barahala. Na kamamasaan tano aya. Da ba tano pkhailay a omat o Rasulullah a psimba sa piyagtaw-taw, psimba sa kros, psimba sa, aya maana o lalag na ribolto. Aya kamamasaan tano a omat o Rasulullah, magiingaran sa omat o Rasulullah a psimba sa barahala na giyangkaini a manga taw a pmanimba sa manga koba, pmanimba sa pimbarang a da man a lawan a barahala angkaya nafsu hawa. Pd sa barahala a psimbaan o madakl imanto a taw a manga omat o Rasulullah na so nafsu hawa iran. Go poon aya pangonotan ka. Ha? Na so baya a ginawa ngka na miyasimba ngka so baya a ginawa ngka. Ha? Aya kamamasa amay ka ipsapar ka so kasimba sa barahala na ska bs i miyakalala a barahala a psimbaan ka a ginawa ngka. Madakl a dalil sa Qur'an a bitowan o Allah so taw a pgonot sa baya a ginawa niyan sa aya maana o lalag na aya niyan miyasimba na giya ginawa niyan. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Ay pandapat ka, tig o Allah, sii sa angkoto a taw a aya dn a kinowa niyan a katohanan iyan na so baya a ginawa niyan. Ilidas tano o Allah subhanahu wa ta'ala ko pimbarang a kadostaan, labaw ron so kasimba sa salakaw ko Allah subhanahu wa ta'ala. Maito mala a barahala na pakalidasen tano ron o Allah subhanahu wa ta'ala. Saya tano bo tamana sii ko khaoma a manga liqa tano na insha Allah subhanahu wa ta'ala, aya tano ron pemagosayin so makapantag ko kapangatao. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.